أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hudaybiye hakkında söylüyordum. Buzel bin Varka ve diğer Kureyş elçilerinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gelmeleri de anlatılmaktadır. Bunun ayrıntılar konusunda Hazreti Mirza Beşir Ahmet şöyle diyor radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye Vadisi'nde vardığında bir pınara yakın durdu. Onlar oraya durduktan sonra Huzeyl bin Barka Kureyş'in bir reisi birkaç kişiyle beraber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve şöyle dedi: Mekke reisleri savaşmaya hazırdılar ve onlar hiçbir zaman sizi Mekke'ye sokmayacaklar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Biz savaşmaya gelmedik. Biz sadece Umre'ye geldik. Ne üzücüdür ki buna rağmen ki Kureyşlilere savaş ateşi yakıp yok etti. Buna rağmen onlar anlamadılar. Ben onlarla anlaşma yapmaya da hazırım. Onlar benimle savaşı bitirip diğerler için beni özgür bıraksalar. Eğer onlar bunu reddederlerse ve savaş ateşine körüklerlerse, o zaman canım elinde olana yemin ederim ki ben de bunun buna karşı koyacağım. Benim canım gidecek veya Allah beni zaferle şereflendirecek. Eğer ben yok olursam tamam, o zaman ben doğru değilim, ama eğer Allah bana zafer nasip ederse o zaman Mekkelileri de bana iman etmeleri konusunda tereddütlü olmamalı. O bu konuşmadan çok etkilendi ve şöyle dedi: Siz bana bir zaman tanıyın. Ben Mekke'ye gidip mesajınızı ileteyim ve barış için çalışayım. O kabilenin birkaç ferdini yanına alıp Mekke'ye gitti. Hudeyl bin Varka vardığında Mekkelileri topladı ve onlara şöyle dedi: Ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den geldim. O bana bir öneri sundu. Eğer izin verirseniz ben size ondan bahsedeyim. Bunun üzerine sorumsuz ve coşkulu insanlar biz hiçbir şey söz dinlemeyeceğiz dediler. Ama akıl olanlar
şöyle dediler, ne varsa öneri neyse bize söyle. Bunun üzerine Huzeyl şöyle dedi, o Resulullah sana söylediklerini söyledi. Bunun üzerine Urva bin Mesud ki kabile Sakif'in bir etkileyici bir reisiydi. Sözü geçen bir reisiydi ve şöyle dedi, ey Kureyşliler, ey insanlar, ben babanızın yerinde değil miyim? Onlar evet dediler. Neden olmasın dediler. Siz benim oğullarım yerinde değil misiniz dedi. Onlar da evet efendim dediler. Bunu da Urva şöyle dedi. Siz bana güvenmiyor musunuz? Onlar hayır güveniyoruz dediler. Bunun üzerine Urva benim görüşüme göre Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem iyi bir öneri sundu. Bunu sizin kabul etmeniz lazım. Ve bana izin verin ki ben gideyim, ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle görüşme yapayım. Bunun üzerine Kureyşliler sen git görüş kendisiyle dediler. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve şöyle demeye başladı. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ben Kâb bin Lu'y ve Amir bin Lu'y Hudeybiye sularına bıraktım ve orada onların yanında süt veren dişi develer var. Ve orada Abişler de var orada. Abişler ve onlar yani bu oradaki insanlara yani deniliyor ve onları vahşi hayvanların derilerine giymişlerdir ve onlar vahşi hayvan ve sizinkilerin yollarını bırakmayacaklar ve sizi helak edecekler. Öyle yemin ettiler. Eğer onlarla savaşırsınız, iki şeyden birisi olacak. Milletin helak edeceksiniz ve hiçbir zaman biz duymadık ki bir kimsenin kendi milletin helak ettiğini duymadık. Kendi ailesinin helak ettiğini duymadık. Kendi ehlinin helak ettiğini duymadık. Veya senin yanındakiler, onlar seni küçük düşürecekler. Yani bunlar korkaktırlar. Yani böylece o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem korkutmaya çalıştılar. Dedi, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin yanındaki bu yüzlerini, bu gördüğüm yüzler, onlar hepsi kaçan kimselerdir. Ve bazı rivayetlere göre dedi ki bunlar da bazı çehreler, bazı yüzler görüyorum. Onları hiç tanımıyorum. Ahlaklarını bilmiyorum. Başka bir rivayete göre ben sanki görüyorum dedi. Kureyş'le savaşırsan bunlar seni Kureyş'e teslim edecekler seni. Böylece Resulullah korkutmaya çalıştı. Kureyşliler seni tutuklayacaklar ve bu ne kadar korkunç olacak dedi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala anhu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında oturuyordu. Put Lat'ın şöyle dedi ona dedi sen Lat putunu emmeye devam et. Yani onu ibadetine devam et. Yani bu ne diyorsun? Biz Peygamber Efendimiz'i bırakacağız. Sordu bu kimdir diye sordu. Ona bu Ebu Bekir'dir denildi. Bunun üzerine o reis ey Ebu Bekir, eğer senin bir ihsanın, senin bir iyiliğin bana olmasaydı ben mutlaka sana cevap verirdim. Bir zaman Hazreti Ebu Bekir ona iyilik yapmıştı. O bir ürve birilerini öldürmüştü ve o diyet ödeme konusunda
vermişti. İşte o bu ihsanı işaret etmekteydi. Bundan sonra Ürve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem konuşmaya devam etti. Ve konuşurken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sakalına elini değdiriyordu. Hazreti Mughira bin Şube Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında kılıcıyla duruyordu. Urve elini uzattı. Elini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in elini Resulullah aleyhi ve sellem'in sakalına elini uzattığında Hazreti Mughira onun elini uzaklaştırdı kılıcıyla, dedi ki bu kılıç sana varmadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kılıcından elini uzak tut. Çünkü hiçbir müşrik onun elini yapamaz. Elini değdirmez hiç müşrik. O sordu, Urve sordu, bu kimdir? Resulullah dedi ki bu senin yeğenin Mughire bin Şube'dir. O dedi o Mughire şöyle muhatap, ben senin söz bozmuştun, ben onun düzeltmemiş miydim dedi. Hazreti Mughire cahiliyet döneminde bir yere gitti ve bir ölüme karıştı, bir öldürmeye karıştı, mallarını aldı. Sonra İslam kabul etti. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştu. İslam meselesine gelince ben onu kabul ediyorum. Ama mala gelince onunla benim hiçbir alakam yok. Buhari'nin rivayeti böyledir. Mughira bu konuda Urva bu konuda Mughire'ye yardım etmiş olacaktı ki buna işaret etmektedir. Mughire Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabına baktı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman tükürdüyse ashab-ı kiramın elini aldı, yüzünü ve ellerini sürerlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir emir verdiğinde ashab-ı kiram hemen onu yerine getirirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem abdest aldığında ashab-ı kiram onun o suyunu yerine girmesine izin, düşmesine izin vermezlerdi. Resulullah'ın karşısında sesini hep alçak tutuyorlardı ve onun edebinden dolayı, saygıdan dolayı ona karşı gözlerini açıp ona bakmıyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Huzeyl bin Varka'ya verdiği önerisi aynısı ona verdi. Urve'ye, yani o barış antlaşması için bahsetti. Bunun üzerine Urve geri Kureyşlilere gitti ve dedi ki ben büyük insanların yanına durdum. Kayser ve İran ve Bizans krallarının yanına durdum. Ama hiç kimseyi bu kadar saygı ve itaat görmedim. Kimseye böyle saygı gösterilmiyor, itaat edilmiyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ashabın yaptık manzaralarını ben gördüm. O işte o gördüğü manzaralardan çok etkilendi ve gidip anlattı. Dedi Allah'a yemin ederim ben hiçbir kralı bu kadar saygı duyduğunu görmedim. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabının ona gösterdiği saygı kadar hiç saygı görmedim. Onun gibi hiç kral yok. Padişah yok. Hiçbir padişahın tükürdüğünü onlar onun tebaları eline almazlar ve abdest alırken suyunu yerin düşmesi izin vermezler. Hatta hiç görmedim. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabı alçak sesle konuşuyorlar karşısında ve saygıdan dolayı ona hiç gözünü açıp bakmazlar. Saçlarını dahi, kıllarını dahi yere düşmesine izin vermezler. Eğer o izin vermezse kimse konuşmaz. Bu öyle bir insandır ve o size hayır olan bir öneriyle geldi. Onu kabul edin. Şüphesiz ben kendi milletimi uyardım ve siz iyi biliyorsunuz ki eğer siz onunla savaşırsınız o da sizinle savaşır. Siz siz onu durdurunca, yani Resulullah'ı durdurunca, engelince
Ben o milleti gördüm. Mesela Müslümanlar gördüm. Onlar kendilerine ne olacağını umursamazlar. Ne yapılacağını umursamazlar. Ben onu öyle onun için feda olan hanımlar da gördüm. Onun için benim milletim görüşünüzü değiştirin ve onun söylediği öneriyi kabul edin. Yani ben sizin hayrını istiyorum dedi ya. Bununla beraber bir korkuyorum ki siz Beytullah'ın ziyaretine gelen insanlara karşı da destek verilmeyecektir. Onda kurbanlar da vardır. Burada Kureyşliler şöyle dediler. Böyle demek senden başka da bir kişi dedi mi? Biz bu sene onu geri göndereceğiz ve ondan sonra o seneye geri gelecek. Urva Taif'e tarafına gitti. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anhu Sulh Hudeybiye olaylarını da anlatıyor. Şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe tavaf için geldiğinde Mekke kafirleri bunu öğrenince reislerinden birisini Resulullah'a gönderdi. O şöyle dedi, bu sene gelmeyin, tavaf için gelmeyin, seneye gelin. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sakalına elini değdirdi. Hazreti Müslim diyor ki onun sakalına elini değdirmesi saygısızlıktan dolayı değildi. Tersine Asiyalılar saygıdan dolayı birisini bir şey kabul ettirmek istediklerinde ona yalvardıkları zaman onun sakalını veya kendi sakalını elini değdirirler ve derler ki bak yani ben rica ediyorum benim dediğimi kabul et. Bu olay böyle olunca bir sahabi ilerledi ve kılıcıyla onun eline dokundu, dedi ki elini geri çek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sakalından. O dedi bunu da reis sen filanca mısın? Ben sana şöyle iyilik yapmıştım. Ondan sonra başkası geldi. Yani o kim kalktıysa ona derdi ki ben sana falanca vakitte iyilik yapmıştım. Ashab-ı Kiram diyor ki bu durum karşısında içim çok acıyordu. Biz çok üzgündük ki keşke aramızdan birisine bu ihsan ve iyilik yapmamış olsaydı. Bunun üzerine bir kişi yaklaştı. O zırh giymişti ve dedi ki geç bu elini buradan uzaklaştır. Bunun üzerine o reis evet ben sana bir şey diyemem. Çünkü sana bir ihsanım yok. Bu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu ta'ala anh'dı. Akırma bir Hasani Abiş kabilelerin halifleriydi bunlar. O şöyle dedi, bana izin verin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gitmeme izin verin. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uzaktan gördü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu filancadır ve öyle bir kabileye bunun kabilesi umre kurbanlarına saygı gösterirler. Yani buna gösterin. Ashab-ı Kiram dedi ki bu kurbanlıklar gösterin. O kurbanlıklar gördüğünde umre için gelen kurbanlıklar gördüğünde ve boyunlarına kurban izleri ve takları
olduğunda onların boyunlarındaki kıllarını dokulduğunu gördü. Ashab-ı kiramın saçlarında darmadağınık olduğunu bu yolculuktan dolayı gördü. O dedi ki bu insanlar Umre'den ve Mekke gitmesinden, Kabe gitmesinden durdurulmamalı. Ve şöyle dedi: Allah Lahm, Cuzam, Kinda gibi kabileleri hac etsinler ve Abdülmuttalib'in oğlu hacdan durdurulsun, Beytullah'dan durdurulsun. Allah böyle bir şeye izin vermez. Bunu yaparlarsa Kureyşliler helak olurlar. Bunlar şüphesiz Umre'ye geldiler. Bunun duyunca Resulullah sallallahu bunlar duyunca bu sözler duyunca şöyle dedi: Allah adına yemin olsun şöyle Allah'ına yemin olsun Banu Kenana'nın kardeşi bu böyledir. Bu aynen böyledir. O çok etkilendi ve Kureyş'e gidip şöyle dedi: ben o kurbanlıklar gördüm. Onların durumlarını anlattı ve dedi ki ve insanların saçlarının darmadağınık olduğunu gördüm ve onların hepsini Beytullah'a gelmek için katlandılar. Ve bizler sizlerle böyle bir iş için sizinle sözleşmedik ve sizin Kabe'ye hürmet göstereni durdurmak konusunda sizinle biz bir antlaşma yapmadık. Onlar kurbanlarla geldiler ve o kurbanı makamına götürmek istiyorlar. Allah adına yemin olsun ki siz onların yolunu açın, yoksa ben insanlarımı alıp ben buradan giderim, sizi bırakıp giderim. Kureyşliler şöyle dedi: sen sus. Çünkü bizler kendi şartlarıyla onunla anlaşma yapalım. Sen otur. Sen köylü birisin. Sen bedevisin. Sen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in dediklerini ve gördüklerini doğru kabul ediyorsan bu hepsi haşa sahtekarlıktır. Bu yolculuk esnasında Hazreti Ka'b'in de saçlarını tıraş ettiği rivayeti vardır. Bunun ayrıntılar şöyledir: Hazreti Ka'b bin Hureyre Hudeybiye yerinde diyor, Resulullah'la beraberdik, ihram durumundaydık. Müşrikler bizi abluka almışlardır. Saçlarım uzundu ve bit düşmüştü ve hatta benim saçlarımdan düşmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem acaba senin saçların bit mi düştü? Evet dedim. Resulullah dedi ki ben senin böyle durum olduğunu hiç tahmin etmemiştim ve ona saçlarını tıraş etmeyi müsaade etti, izin verdi. Bunun üzerine Allah Teala bu ayeti indirdi: Man kana minkum marizan au bihi azam min rasihi fa fidyatum min siyamin o sadakatin o nusuk. Eğer aranızdan birisi hastaysa veya saçında bir rahatsızlık varsa, başında bir rahatsızlık varsa, o zaman oruç tutmakla ve kurban vermekle fidye verecektir. Yani böyle bir durumda saçlar tıraş edilebilir. Bu esnasında Kureyş'in bir elçisi geldi. Önce de söylediğim gibi farklı elçileri Resulullah sallallahu geldi bu esnada. Bu yeni gelen elçi de
Kureyşlilere bana izin verin ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e gideyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu, bu sahtekar, bu facir yani sahtekar birisidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e yaklaştığında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona öncekilere söylediklerini söyledi. Bunun üzerine o elçi de Kureyşlilere geri gitti ve konuştuklarından bahsetti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda Hazreti Hıraş bin Umeyye'yi de Kureyşlilere yolladığını anlatılmaktadır. Muhammed'in İshak'ı şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem develerini ve Hıraş bin Umeyye'yi devesini ve Salih ismi devesini ve Hıraş bin Umeyye'yi Kureyşlilere gönderdi. O oraya gittiğinde İkrime bin Ebu Cehil devenin ayaklarını kesti. O bunu da öldürmek istiyordu. Yani Hazreti Hıraş'ı da öldürmek istiyordu ama Abi işler onu durdurdu. Ve bu sahabi geri geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme başından geçenini anlattı. Kısacası Kureyşliler barışı bozmak için huzursuz çıkarmaya çalıştılar. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu hep göz ardı etti. Hazreti Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh şöyle yazıyor. Kureyşliler coşkularında kör oldular. Kör idiler. Ve Resulullah aleyhi ve sellem ashab-ı kiram Mekke o kadar yaklaşmışken onlara saldırmak istiyorlardı ve 40-50 kişilik bir bölü oraya yolladılar. Ve bu bir tarafa konuşmalar devam ederken Kureyşliler bu bölüye emir verdiler ki gidin ve bir şekilde Müslümanlara zarar verin bir fırsat ele geçer geçmez. Yani bunlar bazı rivayete göre 80 kişiydiler. Ve Kureyşliler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldürmek için bir plan yaptılar. Ama Allahu Teala Müslümanlar uyanık davrandılar ve nitekim Kureyşlilerin bu entrika ortaya çıktı. Bunlar hepsi tutuklandı. Müslümanlar onların bu Müslümanlar çok öfkeliydiler. Mekke kafirlerin bu yaptıklarına karşı bu haram bölgesinde yapılmıştı. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hepsini affetti ve barış için çalıştı. Ve hiçbir şeyin engel olmasına izin vermedi. Sonra Hazreti Osman radıyallahu teala anhu da elçi olarak Mekkelilere gönderildi. Alama Behki Urve'den şöyle rivayet ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer radıyallahu anhu çağırdı ve onu Mekkelilere yolmak istiyordu Resulullah aleyhi ve sellem. Bunun üzerine o şöyle bir öneri verdi. Allah'ın Resulü Kureyşliler benim düşmanım konusunda onlar biliyorlar ve Bani Adi'den hiçbirisi beni koruyacak değildir. Ben giderim yani ama orada onlar bana zarar verecekler. Benim canımın peşine düşecekler. Ben size bir kişi önereyim. O Mekke'de benden daha çok saygındır ve kabilesi çok büyüktür orada Mekke'de. Ve o sizin peygamberinize güzel şekilde iletir ve oradakiler onun kabilesi onu hem korumaya çalışır. İşte Hazreti Ömer kendi canından korktuğundan dolayı böyle bir öneri vermemişti. O dedi ki asıl gaye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mesajının iletilmesidir. Ben gidersem bu yapılmaz ama Hazreti Osman giderse
onun için o bunun yerine getirir daha güzel bir şekilde. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh şöyle diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman'a şöyle buyurdu. Mekke'ye git ve bizim güzel niyetimizi ve umre niyetimizi onlara anlat. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman'a bir yazı, bir mektup da verdi. O Mekke'de reislerin adına yazılmıştı. Bunu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelişinin gayesini ve anlatmıştı ve Kureyş'e garanti vermişti ki bizim niyetimiz sadece bir ibadeti yerine getirmektir ve biz barış bir şekilde bunu yapıp geri gideceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Hazreti Osman'a şöyle dedi. Mekke'deki zayıf Müslümanlarla da görüşmeye çalış ve onları cesaretlendirmeye çalış ve onlara de ki biraz sabır, Allah pek yakın bir zamanda büyük bir başarı ve zafer nasip edecektir. Hazreti Osman bu misalle Mekke'ye gitti. Ebu Sufyan Mekkelerin reisiydi. Onunla görüştü. O Hazreti Osman'ın yakınlarından birisiydi. O genel bir toplantıya katıldı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mektubunun herkes okudu. Buna rağmen herkes inatla çalak yok. Bu sene bunlar geri gitsinler ve seneye gelsinler tavaf için. Hazreti Osman'a dediler ki eğer sen istiyorsan sen tavaf yap. Başkasının bizden ermeyiz. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın bu durumuna şöyle dedi. Bu nasıl mümkündür? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavafsız geri gitsin ve tavaf yapsın. Hazreti Osman işte umudunu kesip geri gelmeye planlıyordu. Bu esnada Mekke'deki bazı şehirliler Hazreti Osman'ı Mekke'de tuttular ki belki biz daha ağır şartlarla Müslümanlara kabul ettirebileceğiz. Bunun üzerine Hazreti Osman Mekke'de şehit edildiği bir söylenti yayıldı. Bu haber yani Hazreti Ömer'in şehit edildiği haberi Hudeybiye'ye geldiğinde Müslümanlar çok öfkelendiler. Hazreti Osman radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Resulullah'ın damadıydı ve çok saygın ashabdandı. Sonra elçi olarak gitmişti. Bu harem içindeki yerinde olmuştu ve bu harem yani o günlerde yani aşırı harem içinde bu olay yaşanmıştı. Ashab-ı kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiram bir yere topladı ve dedi ki eğer bu haber doğruysa o zaman Allah adına yemin olsun ki biz Osman'ın intikamını almadan biz geri dönmeyeceğiz ve onlardan bir ağaç altında biat aldı ve dedi ki ardından herkes kendi canını verecek ama yerinden hiç bir zerre kadar geriye gitmeyecek ve bu 1500 ashabda herkesi büyük coşkuyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e biat ettiler. Biat esnasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi sol elini sağına koyarak dedi ki bu Osman'ın elidir. O burada olsaydı o da bu biatı katlardı. Ama şu an o Allah ve Peygamber'in işine meşgul olduğu için katılamıyor. İslam tarihinde bu Beyat-ı Rizvan adıyla meşhurdur. Yani o biyet ki içinde Müslümanlar Allah'ın kamil rızanın ödülünü kazandılar. Kur'an-ı Kerim bundan özellikle bahsetmektedir.
لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ وَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ وَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا. Yani Allah Müslümanlardan razı oldu. Onlar, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onlar senin bir ağaç altında senin biyetini yapıyorlardı. Allah onlara ihlasını açığa vurdu ve Allah onlardan razı oldu ve Allah büyük zaferlerin yolunu açtı. Ashab-ı kiram hep bu biyetten büyük bu biyete katılan ashabı bu çok gıpta ediyorlardı, gurur duyuyorlardı ve diyordu ki siz Mekke fethini ediyorsunuz ama biz Beyt-i Rizvan'a, yani bu biyeti aslında zafer ve fethi kabul ediyoruz. Aslında bu doğrudur çünkü bu birçok fethinin yolunu açan bir biyetti. Ve İslam feda olanlar kendi amelleriyle ve ki onlar kendi peygamberlerine ve onun peygamberini getirdikleri için her yerde ve her yolda ölmeye hazırdırlar. Onun için ashab-ı kiram Biyet-i Rizvan'dan bahsederken derler ki bu ölüm için biyeti diyasında ve bu İslam ve İslam'ın saygınlığı için feda ve olmaya ve can verme biyetidir ve onları ve bu biyetin bir özelliği şuydu: bu geçici bir coşkuyla söylenen bir biyet değildi. Tersine kalbin içinde derinliklerinde kaynaklanan huzurunda yapılan bir biyetti. Hazreti Müslim Maud radıyallahu teala anh bu konuyu şöyle açıklıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kiramı topladı. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman'ın şehadetini, şehit oluşunu duyunca ashab-ı kiram bir yere topladı, dedi ki biz böyle duyduk, bu haberi duyduk. Eğer bu doğruysa o zaman biz gücümüzde Mekke'ye gireceğiz. Yani önceki irademiz durum değişti, şartlar değiştiği için biz onu değiştireceğiz ve biz bu durumda tekrar olacağız veya fethedip geri döneceğiz. Kim buna razıysa gelsin, bana biyet etsin. 1500 kişi hepsi geldi ve deliler gibi orada biyet etti. Resulullah'ın elinde biyet ettiler. Bu biyet bütün İslam tarihinde büyük bir öneme sahiptir. Ve buna ağaç sözleşmesi denilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu biyet alırken bir ağacın altındaydı. Onun için buna bu adı verildi. İşte bu Hudeybiye Antlaşması ile ilgili ben inşallah ileride de bu devam edeceğim. Ama şunu söylemek istiyorum ki Avrupa'da da savaşa doğru hızlı bir şekilde bu Rusya ve Ukrayna savaşını etkili devam ediyor ve çok tehlike hissededir şu an. Akıllılar, barış seven liderler çok kaygı duymaktadırlar. Dua edin, Allah-u Teala Ahmedileri ve barış sevenleri bunun kötü etkilerinden korusun. Ve bunları gelecek nesillerini etkileyen silahları kullanmasınlar. Müslüman ülkeler için de dua edin. Allah-u Teala onlara da akıl versin ve onlara da hakkı tanımayı nasip etsin.
Ayrıca bunu da demek istiyorum. Bu hızla kötüleşen durumları ve şartlar göründe bulundurarak önce de yaptığınız gibi evlerinizde 2-3 aylık yiyeceği içeceği bulundurun. Ve en önemlisi Allah-u Teala'ya yaklaşın, onun rızasını kazanmaya çalışın. Onda ilerlemeye çalışın. Allah-u Teala bizi buna muvaffak kılsın. Alhamdulillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu fela mudille lehu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.